Assalamualaikum and good morning. So we continue for second subtopic in chapter 2. So we have 2.2 is about quantum mechanics. Okay, what we are going to learn in this chapter. So the first one, we are going to define the term of orbital. Okay, and explain 4 quantum numbers for electron in an orbital. So these 4 quantum number refer to N, small l, italic L, M and S. So N is principal quantum number, angular momentum quantum number for L, and M refer to magnetic. And the last one is S is electron spin quantum number. So we will go in detail for each of the quantum number. So for this subtopic 2.2, so in lecture we are going to cover the 2 important part here that involve C1 and C2 level. So explanation of principal quantum number, angular momentum, magnetic, and also electron spin quantum number. So then you will draw the shape of the orbital in tutorial class. So this is the definition for orbital. So orbital refer to 3D region around a space. Okay, di sekeliling kawasan di sekeliling nucleus terdapat 3D region. Okay, di mana kawasan ni where there is high probability to find an electron. Okay, kawasan yang paling tinggi kepadatan elektron. So bila kita yang ni yang in dotted line tu kita assume ialah elektron. So bila kita sambungkan titik-titik ni, actually kita nampak dalam bentuk macam ni. Okay, represent the volume of orbital. So meaning kawasan yang kita dapat jumpa elektron dalam bentuk spherical macam ni. So definition ni refer kepada 3D dimension region around the nucleus, okay, where there is high probability to find an electron. So we have different orbitals. Okay, so yang shape yang berbeza ni disebabkan oleh kawasan untuk jumpa elektron tu dalam bentuk dumbbell. So ini taburan elektron. So, bila kita sambungkan dotted line ni, kawasan yang sini yang paling tinggi untuk kita jumpa elektron. Jadi bila kita bentukkan seolah-olah bentuk dumbbell. Okay, so ini kita selalu sebut orbital. So what is the difference between orbit and orbitals? So orbit refer to path. Maksudnya jalan, tempat elektron tu bergerak around the nucleus. Okay, dalam jalan tu ada space, ada region. So dalam kawasan tu ada elektron. Okay, so contoh ini jalan. Ini lorong 1. Nucleus. Di sini ada lorong 2. So lorong 1, lorong 2, yang ini refer to orbit. Okay, di lorong 1 sini ada rumah, sini pun ada rumah, di lorong 2 pun ada rumah, sini pun ada rumah. Okay, dalam rumah ni rumah nombor 1, number 1, rumah number 2, number 1, number 2. Okay, rumah nombor 1, lorong 1, rumah nombor 1, lorong 2 berbeza kan. So, di dalam rumah ni kita boleh jumpa elektron. So, yang ini refer kepada orbital. Okay, kawasan di mana kita boleh jumpa elektron dalam orbit. So that's why dia define untuk orbital ialah 3D region. Refer to space, kawasan dalam orbit tu.
Okay, then quantum numbers. So quantum numbers refer to 4 quantum numbers tadi. Okay, apa tu quantum numbers? Predict the probability of the electron location, ataupun kita panggil sebagai koordinat. Okay, untuk tahu di mana elektron tu berada. So dia represent by these 4 quantum numbers, and so this one is actually L, M and S. Okay, so selalu saya panggil dia sebagai, untuk ingat kita guna mnemonic, nasi lemak memang sedap. So N principal, L angular momentum, M magnetic, S spin. So kita akan gunakan keempat-empat ni untuk tahu di mana kawasan yang ada ataupun position di mana elektron tu berada. Okey, apa tu N, principal quantum number? So principal quantum number determine the energy of the orbital. So contohnya yang macam last time kita lukis untuk energy level diagram kan. So, kita ada N1, N2, N3. So yang N ni refer to principal quantum number. So start with 1 until N equals to infinity. So this principal quantum number determine the energy of electron. Maksudnya N equals to 4, size-nya lebih besar. Okay, size ni refer to kawasan untuk jumpa elektron lebih besar around the nucleus. Okay, so ini N1. Okay, kalau kita lukis dalam bentuk shell macam ni. So ini N1, ini N2, ini N3, yang ini N4. So kalau N equals to 4, kawasan yang kita boleh jumpa elektron lagi banyak daripada sini. Sungguhan ni. Okay, compare dengan kalau kita refer kepada N equals to 1. So N equals to 1, kawasannya sini je. Okay, so that's why size of orbital for N equals to 1 is smaller compared than N equals to 4. Okay, same goes untuk energy. So bila N lagi besar, energy tu lebih tinggi. So yang ni saya mention tadi, so bila N equals to 1, okay, because the lower energy, distance dengan nucleus pun lebih dekat, so kawasan untuk jumpa elektron di sekeliling nucleus lebih kecil. Okay, yang merah ni kawasan yang kita high probability to find an electron. So yang ni N equals to 2, smaller than 1, higher than 1, tapi smaller than, larger than 1, but smaller than 3. Okay, tapi dia punya kawasan tu sama dalam bentuk spherical untuk kita jumpa elektron. Okay, the second one ialah angular momentum quantum number. So the symbol is actually L. So dia ada nama lain ni. Dia boleh juga kita gunakan sebagai azimuthal ataupun subsidiary quantum number ataupun orbital quantum number. So L, actually L indicate the shape of the atomic orbital. So possible value of L starting from 0 until N minus 1. Okay, untuk value of L, dia akan menggunakan notation alphabet. So starting with S, P, D and F. S, P, D, F. So L equal to 0, alphabetnya ialah S. L equals to 1, alphabetnya ialah P. L equals to 2, alphabetnya ialah D. And L equals to 3, alphabetnya ialah F. Okay, ada maksud untuk S, P, D dengan F ni. Okay, so untuk syllabus kamu kita tak go in detail apa maksud untuk subshell notation tu. So just remember untuk L equals to 0, alphabetnya ialah S and so on. Okay, so untuk energy sama macam tadi. So
semakin tinggi shell ataupun subshell tu, semakin tinggi juga energy. So F higher energy compare than D, B and S. Kita tahu L, Azimuthal quantum number, determine the shape of the orbital. So for S orbital, shape-nya ialah spherical. Okay, spherical 3D. Kemudian untuk P, dumbbell, dan untuk D, clavely. So what is the relation between N and L? So N dengan L relate to each other. So kalau N tadi kita panggil sebagai shell. So L ialah dia punya sub kepada shell tu, subshell. So value of N starting from 1, tapi value of L starting from 0. So ingat, value of L starting from 0 until N minus 1. Okay, so name of this subshell refer kepada yang ini ialah principal quantum number. So S refer kepada azimuthal quantum number. So nama subshell tu ialah 1s orbital. Okay, subshellnya ada satu. Okay, because dia refer kepada shell ni. Jadi satu tu ialah apa value-nya? 0. So kalau shellnya 2, ada 2 value of subshell, 0 and 1. So 0 refer to S, 1 refer to P. So S refer to principal quantum number-nya ialah 2. So dia mention sini, the number of the subshell equal to the value of N for the shell. Meaning kalau ada N equals to 1, subshellnya ada 1, 1. So shellnya 2, N equals to 2, so ada 2 subshell, 0 and 1. So this is the relation between N and also L, azimuthal quantum number. So ada satu principal quantum number, jadi ada satu dia punya azimuthal. So N equals to 2 meaning ada 2 value of L. So remember 0 represent by the alphabet S. So nama subshell tu ialah 1S. Okay, 1 refer to principal. So same goes untuk yang N equals to 4 meaning ada 4 value of subshell, 0, 1, 2 and 3. So 40 ialah 4S. 41 refer to 4P. 42 refer to 4D. 43 refer to 4F. Okay, and the third one refer to magnetic quantum number. The symbol is M. So magnetic quantum number determine the orientation of the orbital. So kalau N, L, M. So value of L depends on value of N. Value of M depends on value of L. So starting from negative L until positive L. So value of M indicate the number of orbital in the subshell with a particular L value. Okay, for example here, L equals to 0, M equals to 0. Okay, bila L equals to 0, bila N equals to 1, ada satu value of L iaitu 0. Subshell ni namanya 1s orbital. So bila value L 0, M pun akan 0. So remember untuk value of M starting daripada negative L sehingga positive L. So kalau L tu 0, kan tak ada negative 0, positive 0 tak ada. So ada satu je value tu iaitu 0. So ada 1 orbital of S. 1 orbital tu meaning dia punya drawing. Drawing S ni ada satu je, bentuknya spherical pada orbital S. Okay, then bila L equals to 1, okay, kenapa L equals to 1? Okay, kita ada dua possible, N equals to 2. Okay, N equals to 2 ada dua value of L kan? So L 0, L 1. So kalau N2, L1, okay, so kita panggil dia sebagai 2p orbital yang tadi tu. So ada apa possible value of M? Ada
3 possible value because they start daripada negative L until positive L. So kalau L1 bermula daripada negative 1 sehingga positif 1. So in between ada 0. Ini akan ada 3 jenis orbital subshell P. So Px, Py dan Pz. Px meaning, P tadi shape-nya ialah dumbbell. So ada dumbbell pada paksi X. So that's why namanya 2px atas axis X. So kalau untuk Py ada satu dumbbell atas paksi Y. Pz ada satu dumbbell atas paksi Z. So X, Y, Z represent value of M ni. Okay, then L equals to 2. So possible value of M starting from negative L until positive L. So negative 2 sehingga positive 2. So in between kita ada negative 1, 0 dan juga positive 1. So ada 5 subshell of D. Tadi kita mention untuk D bentuknya, shape-nya ialah cloverleaf. Cloverleaf tu macam contoh 2 dumbbell yang bergabung. So we have 5 value of M represent 5 drawing of cloverleaf. So 3D X square Y square meaning ada 2 dumbbell atas paksi X. Okay, square ni meaning at that axis. So at X axis and Y axis. Kita assume macam tu supaya kita boleh lukis dalam 3D di atas axis. Okay, so ada 3 axis kan, ada X, ada Y, ada Z. So satu lagi 3D Z square. So meaning ada satu dumbbell atas paksi Z dan ada satu ring. Dia tak ada 2 dumbbell sebab dia ada satu alphabet je, Z square je. Jadi kita letakkan satu ring untuk dumbbell tu. Okey, dan 3 lagi ni ialah between that axis. Okey, contohnya 3D. Okay, kita ada paksi X, Y, Z. So ada pairingnya XY. So ini XY, lagi XZ. Okay, satu lagi ialah YZ. So kalau square tadi meaning atas axis. Tapi kalau X, Y, Z, XZ, YZ dia ialah in between that axis. Okey, contohnya kita lukis paksi yang kita mention sini iaitu paksi X dengan Y. So sini paksi X, sini paksi Y. Okey, dan kita lukis cloverleaf between this axis. So satu sini, satu lagi sini. Okey, lukis mesti shading. Okey, dan ada satu paksi Z. Okey, so kita lukis macam tu. So sama juga ni X, Z. So lukis paksi X, paksi Z dan lukis dia punya cloverleaf between that axis. Okay, last one baru lukis paksi Y. So kalau 3DYZ, lukis paksi Y, lukis paksi Z, Y, Z. Okay, lukis cloverleaf antara paksi ni. Okay, last one baru lukis paksi. Nanti kamu belajar detail dalam tutorial. Okay, apa relation between N, L and M? N dengan L dia refer kepada degenerate orbital. Apa maksud degenerate orbital? Orbital yang sama energy, L yang sama. Okay, contoh N equals to 1. So kita ada one value of L iaitu 0. So N equals to 2, ada 2 value of L, 0 dengan 1. So L0 represent alphabet S. L1 represent alphabet P. Then bila L0, okay, value of M can depends on value of L. So bila L0, M pun 0. So
number of orbital yang satu tu refer kepada orbital 1s. Okey, so sama juga dengan 2s, tapi untuk 2p, okey, disebabkan L dia 1, kita ada negatif 1 dan 3 value of M, sebab M starting daripada negatif L until positif L. So kita ada negatif 1, 0 dengan positif 1. So yang ni tadi kita dah lukis, kita panggil dia sebagai 2px, 2py dan juga 2pz. So yang ketiga-tiga value M ni, negatif 1, 2px, 0, 2py, positif 1, 2pz, kita panggil dia sebagai degenerate orbital. Orbital yang sama energi. Okey, dan last sekali ialah electron spin quantum number. So electron spin quantum number ni dia independent dengan ketiga-tiga tadi tu. So dia hanya menentukan spin of electron. Dia ada dua, sama ada dia clockwise ataupun anti-clockwise. So kalau dia pusing clockwise, positif half. Pusing anti-clockwise, negatif half. So total dia akan jadi 1. Sebab satu pusingan. Okey, so untuk setiap orbital tu hanya ada 2 elektron sahaja yang boleh diletakkan dalam orbital. So satu tu ialah clockwise tadi tu dan satu lagi ialah anti-clockwise. Dia berpasangan. Okay, so yang tadi positif half dengan negatif half. Okey, contoh sini n, kita ada n equals to 2. So value of L mesti depends on value of n. So ada dua possible value of L. Apa possible value tu? 0 dengan 1, 0 and 1. So bila L equals to 0, value of M ni depends on value of L. So M dia pun 0. Okay, tapi bila L sama dengan 1, value M dia ada 3. Sebab dia start daripada negatif L until positif L. Maksudnya negatif 1, 0 dengan positif 1. Okey, kalau 2, 0, 0 yang first set atas ni, kita panggil dia sebagai apa nama orbital tu? 2, 0, 0. So dia ialah 2s. So kalau yang di bawah ni 2, 1, negatif 1. So 1 untuk L represent P. So dia ialah 2P. P apa? Ada 3, jadi PX, PY dan juga PZ. So 2PX, so 2PY and 2PZ. So kita tahu setiap orbital ni, orbital tu namanya 2s orbital, PX, PY, PZ orbital ada 2 elektron. Satu clockwise, satu lagi anti-clockwise. Ini pun sama, clockwise, anti-clockwise. Okay, different spin, berbeza pusingan dia. Okey, jadi total elektron untuk 2p orbital ialah 6. Okey, 2, 2, 2. Setiap p orbital tu ada 2 elektron. So, totalnya ialah 6. So, kesimpulannya untuk S subshell, maksimum elektron yang boleh stay ialah 2. Okey, so contoh kita ada tadi kan 2s, 2s. So bentuk dia tak ada sx, tak ada sy, tak ada xz. So satu clockwise, satu lagi anti-clockwise. So maksimum 2 elektron. So kalau p, kita ada px, py, pz. Contoh ini untuk n equals to 2. So setiap satu ni ada 2 elektron. So total 6. Kalau D, kita ada 5 tadi kan, 3dx square, y square, 3dz square, 3dxy, 3dxz, 3dyz. So setiap satu ni ada 2 elektron. So total 10 elektron. So yang paling senang untuk kita determine how many electron in energy level, kita akan guna formula ni 2n square. N ni refer kepada energy level ataupun principal quantum number. Meaning kalau dia ialah n equals to 1, principal quantum number dia 1, so number of electron maximum in that orbital ialah 2.
So kalau N equals to 3, kita akan ada 18 elektron. So ini kenapa ada 2 elektron? So dia represent by S orbital. Ini kenapa 8? So kita ada S orbital dengan P orbital. S orbital ni 2, ini 2, ini 6. Jadi yang ni ada 8. So ini kenapa 18? So ada S, ada P dan juga ada D. So, ini 2 elektron, ini 6 elektron, ini 10 elektron. So macam mana kita boleh recognize ni? So ada 2, ada 8, ada 18. So actually ini macam korang belajar dekat sekolah dulu tu. Okay, so for example here, so how many electron in this orbital? N equals to 2. So ada berapa possible value of L? Yes, ada 2, iaitu 0 and 1. So kalau L0 ada 1 possible value of M, 0. Dan juga ada 2 possible value of S, negative half dan juga positive half. So bila L1 ada 3 possible value of M, negative 1, 0, positive 1. So yang ni setiap ni kita akan ada positive half, negative half, positive half, negative half, positive half, negative half. Sebab setiap satu elektron dalam subshell tu akan spin pada 2 possible direction. Okay, so yang ni summary untuk all 5 quantum numbers. Okay, starting with principal quantum number N. Okay, then kita ada L, azimuthal, M, magnetic, and last one, spin quantum number. Okay, so thank you for now.